מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף כ"ח עמוד א'. לאמיר נעמען די לעצטע צוויי שורות דף כ"ז עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געלערנט אויפן אויבן אויפן עמוד, אמר רב אסי אמר רבי יוחנן, זר שסידר את המערכה, חייב. א זר וואס גייט דא מסדר זיין די מערכה, ער איז מחליט, היינט גיי איך דא מסדר זיין די מזבח, איך וועל ארויפלייגן די העלצער, איך בין היינט דער וואס גייט מסדר זיין די מזבח. זאגט רבי יוחנן זאלסטו וויסן, ביסטו חייב מיתה. דו ביסט נישט קיין כהן, דו האסט געטון אן עבודה, ביסטו חייב מיתה. קומט רבי זירא און רבי זירא פרעגט רבי יוחנן איין מינוט, ווי זעה איך אזא סארט זאך אז אן עבודת לילה, ווי דא מסדר זיין די מערכה, דאס איז א עבודת לילה, ווי זעה איך נאך אזא סארט עבודה אז דו ביסט חייב מיתה? עבודת יום, דאס פארשטיי איך, ס'איז א חשוב'ע זאך, אז דו קומסט, דו גייסט דא מאכן א עבודה, אוודאי ביסטו חייב מיתה. אבער עבודת לילה, דאס איז נישט אזא חשוב'ע זאך. און ווי זע איך נאך אזא סארט זאך, עבודת לילה, אז איך זאל זיין חייב מיתה? אויב זע איך נאך אזא סארט מושג, פארשטיי איך דעם דין פון רבי יוחנן, זייער גוט, אזוי ווי דארטן איז חייב מיתה, איז דא אויך חייב מיתה. אבער טאמער דו ביסט דער וואס קומט מיר מחדש זיין אז עבודת לילה איז גענוג שטארק, גענוג חמור'דיג, אז איך זאל זיין חייב מיתה, פון וואנעט נעמסטו דאס? און די גמרא וויל זאגן פארוואס נישט, קוק איך זע תרומת הדשן ביסטו חייב מיתה, איך זע אויף איברים ופטרים דו ביסט חייב מיתה, אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אנטשולדיגט, די צוויי זאכן זענען עבודת יום, ס'איז אפשר אנהייב פונעם טאג, ס'איז די סוף פונעם טאג, על כל פנים ס'איז א טאג ארבעט, און פאר טאג ארבעט דא פארשטיי איך זייער גוט אז דו ביסט חייב מיתה, אבער פאר עבודת לילה דאס איז נישט גענוג חשוב אז איך זאל זיין חייב מיתה, און איך זע נישט נאך אזא סארט פאל אויכעט נישט. פאר דעם זאגט רבי זירא צו רבי יוחנן, אנטשולדיגט, דער דין וואס דו זאגסט קען נישט זיין ריכטיג. און פאר דעם טוישט ער, און ער זאגט טאקע ווייסטו וואס, כי איתמר הכי איתמר. אמר רב אסי אמר רבי יוחנן, זר שסידר שני גזירי עצים חייב. דער זר וואס קומט און ער לייגט אראפ די שני גזירי עצים, ער איז חייב מיתה. טאקע מסדר זיין די מערכה עבודת לילה. שני גזירי עצים, אה, דא ביסטו חייב מיתה. פארוואס? הואיל ועבודת יום היא. דאס איז שוין יא עבודת יום. דו גייסט מאכן עבודת יום, okay, יעצט ביסטו חייב מיתה. פיין. און אויף דעם פרעגט די גמרא ווייטער הין און צוריק, קומט רבא, דאס איז געווען די נעכטיגע עמוד. איז מיט דעם לאמיר נעמען די לעצטע צוויי שורות דף כ"ז עמוד ב'. ואיכא דאמרי. ס'דא אנדערע וואס לערנען אינגאנצן אנדערש די שטיקל גמרא. און מיר גייען יעצט צוריק נאכאמאל צום ערשטן דין פון רבי יוחנן. רבי יוחנן האט געזאגט א דין, זר שסידר את המערכה איז ער חייב מיתה. דאס איז זיין דין, דו ביסט מסדר די מערכה, דו ביסט א זר, ביסטו חייב מיתה. און אויף דעם קומט יעצט מתקיף לה רבי זירא. פרעגט רבי זירא א קשיא צו רבי יוחנן און פרעגט אים אזוי, וכי יש לך עבודה שיש אחריה עבודה ופסולה בזר? לאמיר זיך, לאז אפ די גאנצע עבודת יום עבודת לילה, לאמיר זאגן ס'איז עבודת יום. אבער איין מינוט, דאס איז נישט קיין עבודה תמה, דאס איז נישט קיין גאנצע ארבעט, וואס איך טו דא איז סך הכל א חלק פון אן עבודה. פארוואס? ווייל צו די חלק צו מסדר זיין די מערכה איז דא צוויי חלקים, ס'איז דא ערשטנס ארויפלייגן די העלצער, די גרויסע העלצער, אלעס מסדר זיין, אחוץ דעם צום סוף דארף מען נאך ארויפלייגן שני גזירי עצים, דאס איז אלעס א חלק פון די עבודה. איז פרעג איך דיר רבי יוחנן, ווי קענסטו מיר קומען זאגן, מסדר זיין די מערכה, דאס אליינס גיבט א חיוב מיתה פאר א מענטש, לאמיר זאגן ס'איז אן עבודת יום, אבער קיין עבודה תמה האסטו נישט, דו האסט נישט געמאכט קיין גאנצע ארבעט, און אז דו מאכסט נישט קיין גאנצע ארבעט, איז נישט דא קיין חיוב מיתה. און לאמיר זיך דערמאנען א זאך וואס מ'האט שוין פריער געהאט געלערנט. אונז האבן געהאט א מחלוקת צווישן רב מיט לוי, אויף וויפיל עבודות איז א מענטש וואס גייט עס טון איז ער חייב מיתה. רב האט געזאגט ס'איז דא פיר עבודות, ס'איז דא א זריקה, ס'איז דא א הקטרה, ניסוך המים, און ניסוך היין, אויף די אלע זאכן זאלסטו וויסן ביסטו חייב מיתה. קומען לוי, און לוי לייגט צו נאך איינס, תרומת הדשן. האב שוין מסביר געווען וואס איז געווען די מחלוקת דארטן צווישן רב מיט לוי, איז יעדער איינער האט מסכים געווען, ווען איך גיי עובר זיין און איך בין חייב מיתה, מוז עס זיין עבודה תמה, ס'מוז זיין א complete ארבעט. חוץ דעם האט מען געהאט א מחלוקת צווישן רב מיט לוי, איז סילוק אדער מתנה. רב האט געהאלטן, נאר פאר מתנה, נאר א זאך וואס איך לייג ארויף בין איך חייב מיתה. מה שאין כן לוי געהאלטן ניין, סילוק אראפנעמען, תרומת הדשן אינדרויסן, דארטן ביסטו אויכעט חייב. אבער על כל פנים איך זעה לכולי עלמא יעדער איינער האט מסכים געווען, ווען בין איך חייב, דאס איז נאר ווען איך מאך אן עבודה תמה א complete ארבעט. און ווען איך מאך א complete ארבעט, דעמאלס איז דא א צד צו זאגן דו ביסט חייב מיתה. און דאס איז די שאלה יעצט וואס מען פרעגט פון רבי יוחנן. דו רבי יוחנן וועסט מיר קומען זאגן, זאלסטו וויסן א מענטש וואס גייט דא מסדר זיין די מזבח איז ער חייב מיתה, אויף דעם פרעג איך דיר ווי וואס עפעס? ס'פעלט דא א חלק פון עבודה, דו האסט נישט געמאכט קיין complete ארבעט, די שני גזירי עצים האסטו נישט ארויפגעלייגט, אז דו לייגסט נישט ארויף שני גזירי עצים, קיין חיוב מיתה איז נישט דא. איז לאמיר גיין לפי גירסת רש"י מיט אויסלאזן די נעקסטע פינף שורות. זאגט די גמרא אלא אי איתמר, זאגט די גמרא ווייסטו וואס ביסט גערעכט, אלא אי איתמר הכי איתמר, מ'דארף טאקע לערנען אנדערשט. אמר רב אסי אמר רבי יוחנן, זר שסידר שני גזירי עצים חייב. דין פון רבי יוחנן גייט נישט אויף מסדר זיין די מזבח, ס'גייט אז די זר וואס גייט עס מסדר, ער לייגט ארויף די שני גזירי עצים, אין אזא פאל זאלסטו וויסן ביסטו חייב מיתה. און וואס איז דאס בעסער? ווייל הואיל ועבודה תמה היא, דאס איז שוין יא אן עבודה תמה. אז דו מאכסט דא א עבודה תמה, דו לייגסט ארויף די blocks פון העלצער, יעצט זאלסטו וויסן, דא ביסטו חייב מיתה. און אויף דעם קומט די גמרא יעצט ווייטער די זעלבע מהלך קומט רבא, מתקיף לה רבא, רבא כאפט זיך אויף אויף דעם און ער זאגט איין מינוט, אלא מעתה, יעצט וואס דו קומסט מיר דא מחדש זיין צוויי זאכן, ערשטנס דאס איז אן עבודה תמה, צווייטנס א זר וואס גייט עס מאכן איז חייב מיתה, דאס הייסט עפעס א גאר חשוב'ע זאך, אויב אזוי תיבעי פייס, ווי די פייס ווען מען גייט מאכן דא דעם עבודה? ווי טייל איך אויס, ווי זעט מען אז מען האט אויסגעטיילט די שני גזירי עצים דורך א פייס דורך א גורל? לכאו' איז א גאר א חשוב'ע זאך, קוק ס'האט צוויי זאכן אין זיך, ערשטנס עבודה תמה, און צווייטנס, ס'האט אין זיך אז א זר וואס טוט עס איז ער חייב מיתה, איז ווי די גורל אויף דעם? אויף דעם פרעגט די גמרא גלייך צוריק וואס? ולא בעי פייס? וואס? דו ווייסט נישט אז ס'איז דא א פייס אויף דעם? אוודאי איז דא א פייס דערפאר. והתניא אונז האבן דאך געלערנט, מי שזכה בתרומת הדשן, יזכה בסידור שני גזירי עצים. אונז האבן דאך שוין געלערנט דאס, אז דער וואס האט זוכה געווען צו תרומת הדשן, ער האט אויך געמאכט די עבודה פון מסדר זיין די שני גזירי עצים. דאס הייסט שני גזירי עצים איז נישט געווען א זאך וואס מען האט סתם געקענט אויסגעבן צו וועם מען וויל, נאר ס'איז געגאנגען דורך א פייס. און וואס איז רבא קשיא דא? א חשוב'ע זאך, פארוואס נישט דא קיין פייס? ס'איז יא געווען א פייס. רבא האסט פארגעסן? נאר וואס די גמרא מסביר ניין, הכי קאמר דאס האט רבא געמיינט, יפייסו לה בפני עצמה, די שאלה איז, אזא חשוב'ע זאך, ס'איז בפני עצמה, ס'איז א עבודה תמה, plus די זר איז חייב מיתה, פארוואס האט עס נישט קיין אייגענע גורל? פארוואס האט עס נישט קיין אייגענע פייס? דאס איז מיין שאלה צו דיך. יפייסו לה בפני עצמה. און אויף דעם ענטפערט די גמרא כדאמרינן, מ'האט שוין גערעדט וועגן דעם. לכתחילה איז די גאנצע תרומת הדשן נישט געווען מיט א פייס, מ'איז ארויפגעלאפן. שפעטער האט מען געזען מ'איז געקומען צו א מצב פון סכנה, האט מען געמאכט א פייס פאר תרומת הדשן. יעצט זעט מען די כהנים קען מער נישט טון. די כהנים טראכטן זיך אויפשטיין אינדערפרי כדי איך זאל קענען געווינען א גורל, נע, דאס גיי איך נישט מאכן. איז דער עולם נישט אויפגעשטאנען פאר תרומת הדשן. האט מען געדארפט עפעס מאכן א incentive, עפעס בעסער מאכן דעם תרומת הדשן, האט מען צוגעלייגט דערצו, ווייסטו וואס, שני גזירי עצים מסדר זיין דעם אויך, דאס ווערט א חלק פון די תרומת הדשן. יעצט קומט דאך אויס אז מ'איז טאקע געווען א פייס פאר תרומת הדשן, ס'איז טאקע געווען א פייס פאר די שני גזירי עצים, מ'האט עס מחבר געווען ווייל ס'איז געווען די מעשה וועגן די מצב, אבער בעצם טאקע פארדעם האט עס טאקע האט עס טאקע געהאט א אייגענע גורל, נאר ס'איז געווארן א מצב וואס מ'האט נישט געקענט זיך אן עצה געבן, האט מען זיי געדארפט צוזאמלייגן, איז וועגן דעם געווארן די שני גזירי עצים א חלק פון תרומת הדשן. אבער באמת רבא דו ביסט גערעכט, ס'איז אזא חשוב'ע זאך, ס'וואלט געווען שיין זאל האבן אן אייגענע פייס. און אויף דעם זאגט די גמרא פיין, אבער למימרא דעבודה תמה וזר חייב עליה מיתה בעי פייס. דא זעה איך בעצם פון רבא'ס ווערטער, וואס רבא זאגט מיר, רבא שפרינגט אויף און ער זאגט, איין מינוט ווי די פייס? דאס הייסט רבא זאגט אלא מעתה, יעצט וואס איך זעה ס'איז אן עבודה תמה, יעצט וואס איך זעה אז די זר איז חייב מיתה, פרעגט רבא ווי די פייס? דאס הייסט רבא פרעגט נאר ווייל איך זעה אין די צוויי חשוב'ע זאכן אין דעם. דאס הייסט לכאורה, רבא זאגט, און איך זעה פון זיינע ווערטער אזוי האט ער פארשטאנען, די מינוט וואס איך האב צוויי חשוב'ע זאכן אין דעם, דארף איך עס געבן א אייגענע פייס. אבער אין זר חייב עליה מיתה, לא בעי פייס. אבער אויב די זר וואלט נישט געווען חייב מיתה, דעמאלס וואלט איך עס נישט געדארפט געבן קיין אייגענע פייס. סתם עבודה תמה פארלאנגט נישט קיין אייגענע פייס. עבודה תמה צוזאמען מיטן זר חייב מיתה, אה, דאס פארלאנגט א אייגענע פייס. און אויף דעם פרעג איך דיר, אז דו ווילסט מיר מאכן אזא כלל, אז א אייגענע פייס באקום איך נאר ווען איך האב צוויי זאכן אינעווייניג, איך האב עבודה תמה, plus איך האב די זר חייב מיתה, אויף דעם פרעג איך דיר והרי שחיטה. שחיטה איז דאך אויך א עבודה וואס זר איז חייב, פארקערט א זר מעג עס מאכן. ס'איז נישט דא קיין זר חייב מיתה, פארקערט די שחיטה א זר מעג מאכן א שחיטה. אויב אזוי. אפשר האב איך אין זיך עבודה תמה, וואס דאס קען מען שוין שמועסן אויכעט, אבער על כל פנים, קיין זר חייב מיתה האב איך זיכער נישט ביי שחיטה. און אויב אזוי פרעג איך דיר פארוואס שחיטה קומט צוזאמען מיט זיין אייגענע פייס, ווי קומט עס אז די שחיטה איז זוכה צו א אייגענע פייס? כ'האב געמיינט כ'דארף האבן צוויי מעלות אין זיך, כ'דארף האבן די עבודה תמה, plus כ'מוז האבן זר איז חייב מיתה, זר חייב מיתה דאס האב איך זיכער נישט. און אויף דעם ענטפערט די גמרא די זעלבע תירוץ וואס מ'האט שוין פריער דערמאנט, שאני שחיטה דתחילת עבודה דיממא היא. די שחיטה איז אנדערש, ס'איז א תחילת דעבודת יממא היא, ס'איז א חשוב'ע זאך, וואס איז די חשיבות? מיט דעם הייב איך אן דעם טאג. עבודה וואס מיט דעם הייב איך אן דעם טאג, איז א גאר חשוב'ע זאך, פאר דעם, דאס געב איך א אייגענע פייס. אבער ביסטו גערעכט טאקע א זאך וואס האט נישט די צוויי זאכן אין זיך, זאלסטו וויסן קיין אייגענע פייס באקומט ער נישט. און בעצם די זעלבע זאך קען מען זאגן יעצט אויף מנורה, און די זעלבע זאך אויפן שולחן. ווי לאנג ס'איז א עבודה וואס איך הייב אן דערמיט, ס'איז א פרישע זאך וואס איך הייב אן דערמיט, דעמאלס זאלסטו וויסן דא אייגענע פייס. דאס הייסט, אדער מוז עס זיין אז ס'איז א פרישע זאך, איך הייב אן א פרישע זאך דערמיט, באקומט אייגענע פייס, אדער האט צוויי חשיבות אין זיך, זאלסטו וויסן ס'איז עבודה תמה, plus א זר וואס טוט עס איז ער חייב מיתה, דעמאלס איז ער אויכעט זוכה צו אייגענע פייס. ווייטער לאמיר אויסלאזן די נעקסטע פינף שורות, איז זאגט די גמרא אמר מר זוטרא ואיתימא רב אשי אף אנן נמי תנינא, דאס וואס אונז האבן געזאגט לכתחילה אז שני גזירי עצים איז א עבודה תמה ס'איז א חשוב'ע זאך ס'איז א גאנצע ארבעט, זאלסטו וויסן אונז האבן אויך געלערנט אזוי, איך קען דיר ברענגען א ראיה דערפון, ווייל אונז האבן געלערנט די נעקסטע משנה גייט אונז וואס מען גייט לערנען, אמר להם הממונה, צאו וראו אם הגיע זמן השחיטה. די ממונה די גבאי דארט אין סגן זאגט פארן עולם, קום, ס'איז צייט צו גיין מאכן דעם קרבנות, אבער לאמיר נאר בודק זיין צאו וראו אם הגיע זמן השחיטה, לאמיר זען צו ס'איז שוין די עלות, אדער מיר זען וועלכע זמן מ'רעדט, אבער על כל פנים, גייטס ארויס קוקן צו שוין אנקומען די זמן השחיטה. ואילו זמן סידור גזירי עצים לא קתני, פארוואס זאגט ער נישט, גיי קוקן צו ס'איז זמן סידור גזירי עצים? אויב ווילסטו מיר זאגן אז סידור שני גזירי עצים דאס איז א חלק פונעם שחיטה, דאס הייסט דאס ענדיגט זיך ערשט שפעטער ווען איך לייג ארויף די זאכן אויפן מזבח, די שטיקלעך פונעם פלייש וואס איך לייג עס פונעם קרבן תמיד וואס איך לייג עס שפעטער ארויף אויפן מזבח, ערשט דעמאלטס ענדיגט זיך שני גזירי עצים די גאנצע עבודה, וואלט ער געדארפט זאגן, קוקטס גייטס ארויס און גיי בודק זיין, קען מען יעצט גיין מאכן שני גזירי עצים ווייל דאס איז אלעס א חלק פון די עבודת יממא היא, קען מען מאכן שני גזירי עצים, קען מען מאכן די שחיטה, אבער דאס זאגט ער נישט, ער רעדט נאר פון די שחיטה. פארוואס? ווייל ער האט פארשטאנען, שני גזירי עצים האט זיך שוין געענדיגט, די איינציגע זאך וואס איך מוז יעצט מקפיד זיין, די טאגס ארבעט הייבט זיך אן ביי די שחיטה, אבער שני גזירי עצים דאס איז שוין א זאך וואס האט זיך געענדיגט, דאס איז די עבודת לילה, דאס האט זיך שוין געענדיגט. פארוואס? ווייל ער האט פארשטאנען אז שני גזירי עצים איז א אייגענע עבודה פאר זיך, פאר דעם האט עס נישט קיין שייכות זיין צו שחיטה, זאג איך שחיטה וויל איך בודק זיין, שני גזירי עצים? אה מיט דעם איז מען שוין לאנג געענדיגט, די עבודה האט מען שוין געענדיגט דאס איז עבודת לילה. זעה איך אויך אז די תנא האט פארשטאנען, שני גזירי עצים איז א separate זאך פאר זיך, ס'איז א עבודה תמה. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, ס'איז נישט קיין ראיה. הך דלית לה תקנתא קתני, הך דאית לה תקנתא לא קתני. אין אמת'ן אריין קען זיין אז שני גזירי עצים איז יא א חלק פון דעם, נאר מ'האט נישט דערמאנט דאס, ווייל איינציגע זאך וואס איך דערמאן איז, כ'מוז קוקן אויפן זייגער, איז יעצט שוין די צייט, כ'גיי קוק אויף ארויס, ה' המזרח, איז יעצט שוין די צייט צו גיין מאכן די שחיטה. ווייל אויב האב איך געלייגט צו פרי די שני גזירי עצים, נישט געפערליך נעם עס צוריק אפ און לייג עס צוריק ארויף. אבער אויב דו גייסט דא מאכן א תמיד צו פרי, האסטו האבן גע'שחט'ן א בהמה, און וואס גייסטו מאכן שפעטער? דו מוזט עס גיין פארברענען, דו האסט געמאכט א קרבן וואס נישט קיין וואס נישט וואס ס'טויגט נישט. איז פארדעם ווען ס'קומט צום קרבן, דארף מען זיך אכטונג געבן אויפן צייט, ווייל חס ושלום אז איך מאך עס צו פרי האב איך דא געמאכט עפעס א חורבן. איז אויב אזוי אוודאי זאגט מען זאגט מען די סגן, גיי קוקן פאר די שחיטה. ער גייט נישט זאגן גיי קוק פאר די שני גזירי עצים, האסט געלייגט צו פרי, הא, נישט געפערליך, עס צו קאפלען עס צו ארויפלייגן, און פאר דעם צו ברענגען א ראיה פון דא, און דאס וואס דו ווילסט אויפברענגען און זאגן זאלסטו וויסן שני גזירי עצים איז עבודה תמה, נו, קיין ראיה פון דא קענסטו נישט ברענגען, ווייל ס'קען זיין די סיבה וואס מ'האט עס נישט דערמאנט, ווייל מ'דערמאנט נאר זאכן וואס איז time critical. אוודאי שני גזירי עצים וואלט געדארפט זיין נאכדעם, אבער האסט שוין געמאכט, האסט עס געמאכט פארן עלות, נעם עס צוריק אראפ און לייג עס צוריק ארויף. איז פארדעם דערמאנט מען שחיטה, וואס דאס איז אוודאי יא time critical.